Aja hi third Advent Sunday na, chieina nathumna yangakha matheimara kha, third Advent Sunday wui calendar chila, arui kila, candle hi rose machuna. Rose wui kakhalatpava mathānlu kajina. Chieina athang ithumna tangkhal eina kapā chila thāpaira chang ithum mathānlu, mathānlu kaji. Third Sunday Advent na. Third Sunday li khangachā Bible text hi John Rahikmiwui hi pai. John Rahikmi hina pao khamathā lamhāngli vaozata. Kha John Rahikmi hi ithumwui eina khangatei. Iramwui eina jiakha a hi morsham makhavai mina. Thāda shangshang eina hāngda khalei mina. Miya lamhāng chili pao khamathā leiya, da pao khamathā chi khikhala da nganākida khavānda. Chieina khavābing chi nganāhaora jiakha avāna, he pharawui tharābing, da chi chang chi pao khamathā sāda da hāngda lei. Nathumli thāda ina Sunday li rālaga pharawui tharābing, chi chi da nathum thāda church marākāngailuimara da chang. Pao khamathā rāngai nganāki jiakha thāda kachipat nganāki jiakha. Kha John Rahikmi hi morsham makhavai mina. Ana hāngki kaji chi thāda shangshang eina hānglaga, awo thāda hānglāka. 1980s atam hili Tangkhul Baptist Church Imphal. Chi atamli Imphal li church akhamang leisai. Arui MBC wungram leida khalei chi. Chili awo kasānao akha evangelist akha hi marak marakli lecturer akha sāna. A hila John Khristana wo. Ala kālaga, ana lecture sālaga, chi atamliya Tangkhul church chimang sāhaokida Tangkhulwui officer bing hila chili rākakāna. Chieina officer katonga hila mamashungthu. Kaibing hi pheisā kazāla zanghao. Chieina ana pulpit li kālaga, awo pulpit kazāva officer chi, a marākāda lei, da awo thāda hāng china thāda chi. A kali lei do chi, chili mapamda lei da chang, awo thāda hāng china thāda chi. Chi 1980s kupnai chi atam chili thāda accident rālaga thihaira. Ithumwui Tangkhul ngachailila thāda shangshang eina khamashung kahāng chi. Thāda leida, John thāda kahāng chi leida khaleina. John hiya, awui khamathāna khikhala jiakha, mai awo khamashatla mashatra. Na vāthaira kajila hāngra. Kha, kathāda phākhuisi, kathāda mashungkhuisi, kajila awo thāda hāngrāsāra. Na kazāhaira, thākha na khi ari shaiakha phāra, kajila hāngrāsāra awo. Morei kazāhaira. Morei kazākha kathāda phāhaora, hāngphatlu, kaji hi ana hānga. Saikorali ana shifu khavai vang kahāng maningmana, kha ringphā khavai vang kahāngna. Hāngphatlu, morei kazāserra ithum. Ithum saikora morei kazāser kahaina. Hāngphatakha morei kazāt chi rai. Morei kazāt raikahai thili ithum kathāda okthuira kaji eina tangda awo hāngmei china. Awui solution na shamlāk kahaina, John wui solution china. Khida, leishida ngalonlu. Na pahon khani leiakha, pahon akha chi makhalei mi akhali mihaolu kajina. John wui atamliya, mi kachungkachāng hi paisāla kasing maningthukida pahon hi khanimang leingaroksai. Monday to Friday sangkhavai pahon akha. Chieina Sabbath thang, Saturday da sangkhavai pahon akha da leikasāna. Chieina ana kahāngpava, na pahon khani leida leiakha, akha chiya makhalei mi chipāli mihaolu. Kakhaneli, kashak kazā khaleiya mi china, thaichamda khaleibing chili mihaolu, kajina. Ngalonlu, kajina ana. Kala kashina khalokbingli mashungda ringlu kajina. Awui atamliya kashina khalok hi Rome sorkarwui azingli leisāhaokida Rome sorkarna khu khu hi yanglaga, khu hili mi kayākha leidalei, 100 leidalei jiakha, thākha mi 100 leiakha kum akhali mi ava lupā ava khuilaga 100 kashina lokkhuira jihaora. Chieina athumna marākhuimana, kha athumna contractor khami thāda khuwui mi akhali hānghaora. Khipāna kashina khalokwui contract khuingaikhala jihaora. Ithum Rome sorkarliya lupā 100 mang milu da hānghaora. Contract khuwui mi akha china khuihaora. Avānava 100 mang makhuila kha 300 shukha khu chieina ana shusokhao kajina. 200 chi awui katonga sāhao kajina. Yang. Chieina chiwui vang eina khajana khalokbing hili mina yangkharinglāk kajina kajipaowa mibing hi kashāngla maningthu, kachambing da, lui khavābing da, laga chibing chili thāda surlui, chotluihaida khajana khalokbing hi mina yangkharinglāk kaji. Chieina ana Johnbingli kahāngna, nathumna khajana khui chi chāda khuilu, nawui profit la khuilu, kha henda makhuilu, henda masurlu, da Johnna kahāngna. Kala shipaibingli mangaponlu kajina. Shipaibing chi aja atamli pangshap leilāka. Ithum atamda, atam tharan chili arui ceasefire rāhaida shipaibing hi arui chak masāshithura. Kha ceasefire marāranglakha ithumli sāshilāk eina shongfa kazatli sākachi thāda athum sāshishap china. Shipaina shongfa zatda leilakha nawui eina ot chi luithuki pai. Lui khavā mang sāhaokida luiwui eina hatkhuilaga, yāmkui eina khuilaga shimkhur atam tharan chili shongfali samphangakha shipai china ili milu da khuithuihaipai. Ojā Yuirei Shiram, ishāva ramshong hi komla kachungkha khaleina. Chieina Christmas tākakha komla hi khuilaga Imphal khuitā kachina. Da komla hi khuilaga khuitākha Kamjong shipai gate chi kānki kajina. Chieina Kamjong shipai gate chili shipaibing china da komla athei khuitā chida athumna khuikhui chi. Ithum makhuilu chila masāpaila. Ajawa makhuiranmana, ang, makhuilu chi masāpai, athumna khui, athumna da teoteo khuikhui chi. Da shipaibingna chi atam tharan chili pangshap leida, nana khuikharā, chiwui nawui eina pāng chieina athumna luikhuipai. Johnna kahāngna, chi mathālu, shipaiwui tolop chi eina thāda ringphāda okthuilu. Ithumwui Tangkhul mirin hilila atam akhali Meiteiwui awunga hi ishi Tangkhulwui khu kasāli kākha, awungali ngasoda khalei shipaibing china ishi Tangkhul khu eina mi hi kapangshoklaga awungawui ot chi khāngngasak kaji. Khu akha eina khu akhali khāngvā, khāngung khāngvā chang, hili Meitei tui eina potthang hoi. Hi hi ishi Tangkhulnao kachungkhana maringphālāk kajina. Kha awunga sāhao, shipaili ngasoda rāsāhaokida ishinala ngakailāk, ngakaishilāk eina masāpaithu kajina yang. Chieina shipaibingna thāda mili ngaponda khalei, sāshida, sāda khalei hi masālu kajina Johnna. Johnli yanglaga mibing hina, hipa hi Messiah, Messiah chi chila, da athumna ningli phaningphok haowa. Chieina John hānga, I maningmana. I maningmana, rārāda khaleipa chi ana da Jishuli ana chichutmi. Rārāda khalei Messiah pa china nathumli Manglā Kathara eina rahikmira da hānga. Manglā Katharawui maram hi Luke hina hāngngailāka. Markwui kapisangli Manglā Katharawui maramli matishimang kapisanghaida lei. Matthew eina Johnwui maramli, kapisangli Manglā Katharawui maramli phangāshimang kapisanghaida lei. Lukewui lairikliya Manglā Kathara kaji hi tharāda matishida kapisanghaida lei. Kala Lukena kakhane lairik kapikahaiya Otsak, Acts of the Apostle, chili Manglā Kathara maram hi hangmatida akha shida kapisanghaida khaleina. Chieina Lukena rārāda khaleipa hiya ili henmei, anava nathumli Manglā Kathara kala mei eina rahikmira kaji Pentecost thang chi rāshoka. Kala Johnna ngaheo yang kaji china, inava nathumli tara eina pheokhamina da, kha anava nathumli mei eina rahikmira da. Tara eina pheokha khamakhao chiya pheotāpai, kha akha chi mathimana. Kha mei eina pheokha akha chi thihaowa. Ithum cancer kakazābing chemotherapy sādala. Chemotherapy hi kakap hi mei eina kakapna da. Chieina ithum cancer kakazā atam tharan chili, chemotherapy ka atam tharan chili, mei china ithumwui wuklung, ithumwui phasā lungli leida khalei akha chi sāthatshapa. Chieina Johnna kahāngna, iva tara eina nathumli rahikmi jina da. Kashunglāk machisāmara. Kha rārāda khalei Messiah pa hiya mei eina ana nathumli rahikmira. Ana rahikmida khalei chiya katonga, akha akai katonga riktāmira, matharchāri eina sāmira kajina. Aja Advent atam hi ithumwui khangarai atamna, kahon atamna. Johnna kahāng, ngaraida leilaga ngalonlu, ngarai mamanda leilaga mashungda okthuilu, ngarai mamanda leilaga ngachang kameida okthuilu kajina. Ithum marak akhali avā avā hi shimwui eina khuram zatthuihao, lui vāthuihao, chieina mazatranglaga ithumli hānghaora. Sātam hāngngaisālu, shim sāmathāsālu, yāmgui chi sāsālu jihaora. Avā avā asam latkhaunga atam tharan chili ithumna sātam hāngsākha, shim mathāmathāsākha, Yāmgui chi masemhaisākha, kathāda samphangra? Ithum khangachee haolapai chang. Ningli khatia haolapai chang. Jishu Khrista rārāda lei. Ithumli samphangkida. Kathāda samphangluisi? Ana sālu kajihai chi ithum masārangsāsi chiya, ithum kha khek haolapai chang. Kha chot haolapai. Kha sāmathā kazaklaga ali samphangchida ithum maiyālāk eina samphanglapai. Chieina John wui Advent atamli hāngda khalei hi, sāmathā kazaklaga, hāngphatlaga, ali maikālāk eina samphanglu kajina. Hāngphathailaga. Ithum Prohowui mangāli khipākha khamashung maleimana. Prohowui eina ithum kachungkha tāthuihaira. Ipāng eina khamakhao ot sāhaira. Iphei eina makhamashunga shongfali zatthuihaira. Ining matharthura, iwuklung makhaohaira. Varivarāwui mangāli ithum hāngphatkhavai kachungkha leipapama. Hāngphatkahai hi khangazanwui khudam maningmana. Pangshap khaleibing china hāngshap china. Pangshap makhaleibing chiya mahāngphatmana. Hāngkaphat hiya khamathāna. Nawui vangla, nawui shimkhur vangla, Varivarāwui miktālila hāngkaphat hi khamathāna. Ithumwui morei vang eina ithum hi chotda lei. Varivarāna khonkashi maningmana, kachungchanga Varivarāna khonkashi maningmana chi ithum theiphalungra. Achonthang chang Chennai li tara phongda leida khalei chila Varivarāna chihokta maningmana. Kathembingna hānglaga Chennai li tara kaphong chi ithum mikumona karamnahaida tara kaphongna da hāngda lei chi kathembingna. Kathāda phonghaoda? Chennai hili mina mapamkharan, tarana pamkharan, tara rungkharan, tara zingrokha tara rungkhavai apam khangachā leiphalunga. Tara rungkharan apam chili mibing hina karamnahaida shim masāthuikahai. Tara leikhavai apam chili mibingna shim sāthuihaiakha tara kali leihaokida, kali vāhaokida? Mashoila ithumna pamda khalei chi longrāhaorala. Mikumona karamnahaokida tarawui level chi ithumli kākahaina chi. Chi Varivarāna kachihokharam maningmana. Ithum mikumona nguihaokida Chennai wui kaphong chi rāshokkahaina. Ithum kakharam leida leiakha, ithum Varivarāli hāngkaphat chi darkar sākahaina. Kala Delhi li, WhatsApp li photo khani kathum achonthang chang chihohaira. Delhi shanao akhawui apharwui amu akha eina, Himachal Pradesh leida khalei shanao akhawui aphar amu akha. Nathumna thei, Delhi aruihon masi matharmana kaji hi. Chieina aphar khani chi yangakha, Himachal Pradesh wui shanaopawui aphar chiya hungrishi eina leida lei. Delhi shanaopawui aphar chiya zikda leikahaina. Kajipaowa Delhi wui masi makathar chi awui khaksui sangda leishonhaokida khi sākahaina. Delhi wui masi makathar chi kachon eina kharāda, mikumo karamnakahai. Chieina kharāna. Gari hi i leira, khani kathum leira jihao, shingshonra jihao, bus lila matongmara. Thāda khilawui public transport la mashinmara, kha iwui gari chieina khani kathum eina shinra jihaoda, gari chungnahaokida, meikhut chungnahaokida, masi matharthu china. Chieina ithum hi hāngphatkhavai, chiwui shong apongla kachungkha leida khaleina va. Manglā eina pong maningla ithum kharik kharik pong eina ithumli hāngphatlu kaji hi leida khaleina. Kala pao khamathā kapana hina hi. Varivarāna ithumli hāngphatlu kaji, hāngphatkahai thili sālu kaji hi. Ithumna masākharar chi Varivarāna ithumli expect masāmana. Varivarāna kahāng chi hina. Phahon khani khaleipa china akha chi makhaleipali mihaolu kajina va. Khani khaleipa china lei kajina da. Nana khalei chieina milu kajina, nana makhalei chieina mamilu kaji maning china da. Nawui zat khalei chieina makhalei katai chi, kataida khalei chieina makhaleipali milu kajina wo. Nawui zat maleila nana bazarli vāla lola milu kaji maning china da. Nawui chumli, nawui fridge li leida khalei chi, taida khalei chi, lonlu kajina wo. Nana office li ot sālaga, ot sāda khalei chieina thāda mashungda sālu kajina. Chili henda masālu kajina. Khashina khalokla, or shipai kasāla, nali mikahai chieina sālu, henda masālu kajina. Varivarāna ithumli third Sunday Advent hili poda khaleipawo sālu, hāngphatlaga sālu kajiya, nana sākashap chi sālu kajina wo. Nana masākashap chi Varivarāna nali mapolākmana. Nana hāngkaphatshap chi hāngphatlu. Nana ngachonkashap chi ngachonlu. Nana ngalonkashap chi ngalonlu kajina. Ithumwui Varivarā hi ithumli phaptālāk kahaiya Varivarāna. Ithumna makhāngkhui kharar chi ana khāngkhuilu da mahāngmana. Ithumna masākharar chi ana sālu da mahāngmana. Kha ithumna sākharar chi sālu kajina. Chili khi kasak leida. Christmas atam hitharanli ngalonlaga, leishida, mashungmeida okthuida leida lei, khi, chili kalāngmeida khi leida. Aja Sunday hi mathānlu kaji Sunday na. Mathānsa, ithum Varivarāwui mangāli hāngphatsa, ithumwui moreila, ithum achichāwui moreila, yarui moreila hāngphatsa. Hāngphat hailaga ngavenglāk eina Varivarāli mathānda samphangkhavai sāsa. Hāngphatlu kaji hiya ringphālu, mathānlu da kahāngna. Hāngphatlāksa, ngasotnaobing. Mashungmeida okthuilāksa. Ringphāda Jishu Khristali rāda khalei 25th hithang chi ithum samphang sāsa. Varena sokhami Sunday sāranu, kala Christmas season sāranu nathumvang. Amen.